Relatóriu ne'e, Ministériu Públiku promove krime tolu ba arguidu na'in 11. Ida mak krime arma branka, krime omisídiu simples, no krime arma branka, krime omisídiu simples, no krime ofensas korporais grave. Ne'ebé krime tolu maka Ministériu Públiku promove ba arguidu 11. Agora, rezultadu husi be primeiru interrogatóriu ne'e, juís haree katak iha indísiu forte, arguidu na'in haat pratika krime omisídiu simples. Ba arguidu na'in lima, iha indísiu forte, arguidu na'in lima ne'e pratika krime arma branka. Agora, ba arguidu na'in rua ne'e, la iha indísiu forte sira pratika krime. Entaun, arguidu na'in haat, juís aplika medida koasaun prizaun preventiva, ba arguidu na'in lima, juís aplika medida koasaun aprezentasaun periódika. Ba arguidu na'in rua, só aplika de'it TIR. Ida-ne'e maka despaxu juís nian ohin kalan ne'e. Arguidu Leão Alves, oh, arguidu inisiál, arguidu LA, suspeitu, suspeitu LA, suspeitu FA, no suspeitu ZTS, no suspeitu DM, juís aplika prizaun preventiva, tanba iha indísiu forte sira pratika krime omisídiu simples, no krime arma branka, no krime ofensas korporais grave. Agora, ba arguidu, ba suspeitu na'in lima, hanesan TA, ADR, CZ, AL, no